Урукку кэрэ кэми санатан, Сибиэрэп түмэлэ Уруу аймах кэриэс маллара диэн быыстапканы туруоран бар дьону түмтэ. Былыргы патефон, чаһыы, ыстакаан, араас киэргэллэр былааттар, бэл диэтэр эбээ, эһээ саҕанааҕынан санатар духи бу барыта Сибиэрэп аатынан холбооктоох түмэлигэр көрдөрүүгэ турда. Сэбиэскэй кэм биир хаамай бастыҥ табаарын туһунан кыратык кэпсии түһүү. Бу Красная Москва диэн духи Ыстаалын саҕана отутус сыллардаах айыллыбыта. Бу духи бэйэтин хаачыстыбатынан, ытын сүтэрбэтинэн аан дойдуга биир бастакы миэстэҕэ турар. Былыргыны, уруккуну-хойуккуну ахта көрөр экспонаттары музей үлэһиттэрэ олохтоохтортон хомуйан туруордулар. Манна анал фотозона тэриллэн, олус элбэх дьон болҕомтотун тарта. Ким дьиэ кэргэнинээн, ким дьүөгэлэринээн кэлэннэр, ааспыт кэм муодатынан таҥнан хаартыскаҕа хатаналлара ураты көстүү буолла. Маныаха кэлбит экспонаттары дьоннор кэтэннэр хаартыскаҕа түһэрэн, тутатына бэчээттээн, бэйэлэрин кытта илдьэ бараллара ордук кэрэхсэбиллээх уонна киһиэхэ өйүгэр-санаатыгар хаалымтыа буолар курдук быыстапкалар. Уруу аймах кэриэс маллара быыстапка сүрбэ күн устата туран номнуо 200 көрөөччүлэрдэннэ уонна олус элбэх киһи хаартыскаҕа үйэтитилиннэ. Онтон биирдэстэрэ Наахараттан сылдьар Саргылана Генерова. Олус сэҥээрдим уонна биһиги урукку өбүгэлэрбит маннык бу курдук таҥнан хаптаан, этэргэ дылы бэйэлэрин химэн олорбуттара биһиэхэ кэлэр көлүөнэҕэ кэрэхсэбиллээх. Бу күннэргэ түмэлгэ өссө биир умнуллубат түгэн тосхойдо. Бордоҥ ампаарыттан дьиэ кэргэн былыргы мала туттарылынна. Саргылана Докторова бу үйэҕэ дылы харайбыт малын үөрэ-көтө түмэлгэ бэлэх уунна. Мин оҕо сылдьан ампаарга аһылыгы ылса тахсар этим. Ол онно киирдэхпинэ бэйэтэ туһунан музей этэ. Төрүттэргит туттубут маллара хаалан, хочуоҥкаҕа эргэрэн, сиик буолан сытыаҕынааҕар түмэлгэ туттарыҥ, бу эдэр ыччаттарбыт хаа норуотун олорон кэлбит олоҕун үөрэтэллэригэр, төрүттэрбит олохторун үөрэтэллэригэр улахан күүс-көмө буолуо этэ дии саныыбын. Түмэлгэ экспонат хаҥыыра үөрүү. Өссө да туттарыан баҕалаахтар баар буоллаххытына, музейга билсиэххитин сөп. Бу соҕотох киһи 64 предмети бэлэхтээтэ. Бу манна киирэллэр, холобура бу 1939 сыллаахха оҥоһуллубут датировкалаах тымтай, туос тымтай Ону таһынан бу биһиэхэ отой суох биир иккилээн эрэ баар фондабытыгар баар онно эбии буолар коллекцияҕа киирэр бу тириини таҥастыыр тэриллэр. Мин түмэлгэ сырыттым. Урукку кэм кэрэһиттэрэ, араас маллар, таҥастар туу кэпсииллэрин болҕойон иһиттим. Уонна олус да элбэҕи биллим. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Мария Кабельянова Тускулаана Вячеслав Борисов.